Dia 20 di december nos tin un reunion entre diferente representantenan di varios gruponan di piscador y nos a haci diferente intentonan. Nos a hiba un deliberacion, conversacion hopi ameno ariba diferente iniciativanan cu nos por ehecuta pa asina nos yuda y sostene nos piscadornan. Manera nos a indica, nos piscadornan sea pa recreo, pa hobby, si esnan cu ta hacié comercialmente of esnan cu ta hacié pa ofishi, cu ta subi lamá pa provee pa nan famia, tin atencion special di Gobierno di Aruba y sigur di nos Ministerio di Gabinete AVP Futuro, y nos kier duna y honra tur esnan cu ta subi lamá pa e actividad cu nan ta haci. Nos kier honra nan ariba e agenda nacional di pais Aruba. Esey ta nifica cu nos tin dialogo continuo. A base di e dialogo di december nos identifica diferente puntonan di preocupacion y diferente oportunidadnan di proyectonan cu nos por haci hunto. Un di esakinan tabata e proyecto di FETSnan y awe nos ta wak cu nos tin dos di nan cla caba. Ki dia nos ta subi lama nos tira nan, hermano? Nos tin dos di nan cla caba. Nos a dicidi cu nos lo bay inicia un proyecto piloto di cual cu nos lo bay aloca seis di nan den awanan territorial di pais Aruba. Nos a escoge conhuntamente cu Directie Scheepvaart, Alex y diferente gruponan di piscador presente, a escoge seis ubicacion, seis ubicacion strategico unda cu nos por bay aloca e diferente FETSnan aki pa nan por ta efectivo y accesibel pa tur esnan cu ta desea di haci uzo di esaki. Esaki ta un tecnologia cu ta worde ubica den awanan territorial pa atrae pisca y esaki ta un di e instrumentonan, un di e proyectonan cu nos por ehecuta di biaha di manera eficiente pa nos mustra tambe nos compromiso na e gruponan di piscador cu nos ta para cu nan, cu nos ta ey pa scucha nan preocupacionnan y scucha nan deseonan y te caminda nos por ehecuta e deseonan aki tambe. Tin hopi mas por wordo haci, esaki ta solamente e inicio. Alex lo duna un splicacion di kico ta e impacto positivo di tin e artefactonan aki den nos a ubica den nos awanan territorial pa nos piscadornan, pero di nos banda esaki ta un promesa cu a wordo haci na december y nos ta cumpli cu esaki. Si nos wak na Corsou bo tin mas di 20 ubica den awanan territorial di Corsou, na Aruba nos tabata tin dos, un di nan a los laga bay, so awor nos ta pidi pa nos ta bay pone seis bek den nos awanan territorial di pais Aruba y cu e perspectiva cu nos lo bay aloca y ubica mas. Tin consideracion tambe e aspecto maritimo di barconan crucero, di barconan di cargo, di diferente areanan ariba lama unda cu tin trafico maritimo. A tene tur esakinan den consideracion y esakinan ta e areanan unda cu ta wordo considera sigur. Tin di a proximidad hopi cerca di costa y tin un tiki mas leu, pero mi ta kere e manera cu nan a wordo ubica ta haci husticia na tur nos piscadornan pa tur tin accesibilidad na esaki. Y manera e intencion ta pa e artefactonan aki atrae pisca unda cu bo tin un scol di tuna, di mahi mahi, unda cu nos piscadornan por probecha y capitalisa ariba e concentracion aki di pisca tambe cu ta wordo genera pa e artefactonan aki. Si, e FET en realidad ta algo cu e ta un FET specificamente ke men Fish Aggregating Devices, e ta un bui pa atrae piscanan bin hunto y cerca pa asina hasi e pesca un tiki mas aksesibel pa nos piskadónan. En realidad ta bai hopi bon, ta algu ku e minister a ègt mustra su su ideanan hopi duidelijk na nos na unda ku e kier a breit uit. So aktualmente ta tin dos fèt tirá kaba, enton mi ta kere a base di esei el a wak e resultado ku e dos fètnan ei a duna i e kier a breit uit i tira mas fèt. Dus eigenlijk a sido un pilo un proyekto piloto pa asina hasi un tiki mas aksesibel pa tur nos piskadónan lokal. Tin mas di esaki planeá pa futuro? Esei ta idea. Hopefully si. Aktualmente nos nos a wòrdu kontraktá pa e seisnan aki, pero idea ta mi ta kere pa sigui brùit uit di tira mas. Na Kòrsou tin hopi tirá i eigentlik mas bo tira bo sa mas resultado e ta duna i e ta mas mihó pa e piskadónan, no? E ta e ta mehorá e peska en general. Sumamente positivo. Ami tambe ta piska personalmente, dus bo sa bo ègt ta wak e diferensia, no? E ta yuda bo den hopi faktor. Un di e faktornan mas klave ta ku e ta yuda bo save fuel, pasobra en realidat ta kopi biaha ora bo bai piska, bo mester bai diferente areanan i purba haña e peska, pero teniendo un fèt òf vários fèt, bo sa mas o ménos kua ta e koordinatnan òf na unda bo tin ku bai i asina hasi e peska en realidat un tiki mas fásil.